Jebem. Sad reci. Neka hura ba, neka cała zajeba. Čekaj, tam je murja neka. All cups of the essence. Evo ide murja neka ovdje. To je to. Izvolite. Što ja Aha. A ja prvi put nas zaustavilo nešto pa... Ništa, samo ne ne znam. ukrađu. Skupi se u kurac. Marko to kaže. Daj šuti, idiot. Da su dvorni jebeni prozor, kurva glupa jebeni. Pre napuhao 0,95. Ko? Orah. Fralj debil. Ne da se ja ću puhat, pa da napuhao 0,5. A malo dečka u akciji. Dečko u akciji. Znači napuhao je 0,95 ako nismo prvi put čuli. A vidio sam jebote. E čuš, aj sad negdje na Vukovarskoj se stane. Može, ajde, idem s Volvo. I Orah zašprihava i dalje Murjaka. Jel uspio? Je. Aj prestani s tim mobitelom pedala.